Ta un momento grandi, nos ta hopi contento cu den celebracion di 200 aña di Reino a pone asina hopi acento pa envolve e parti caribense di Reino y den tur aspecto tambe di literatura y publicacion y tambe den evento cultural e acento ta hopi ariba e relacion cu Hulanda tin cu e parti caribense di Reino. Esey ta algo di aprecia, cu no ta simplemente un celebracion di Hulanda 200 aña, pero ta un celebracion di Reino 200 aña, caminda a pone hopi enfasis ariba balor agrega cu Reino Hulandes tin pa medio di su afiliacion tambe cu otro parti cu no ta den Europa. Tanto den desaroyo di arte, cultura, den aspecto di profundisacion di Hulanda como ciudadano, ken e hulandes ta. E hulandes no mas ta un hulandes europeo, pero hulandes ta un persona multicultural, cu un bista hopi diverso di mundo, cu un concientisacion cu nos ta biba den un sociedad cu diversidad hopi grandi. Un di e tema ta diversidad den union, kiermen asina mes cu nos ta reconoce cu Hulanda y Europa y Reino conoce asina hopi cultura, asina hopi rasa, asina hopi religion, pero den Reino nos sa di absorbe nan den un diversidad den union. Cada caminda cu nos yega den dia aki na tur e festividad, pero tambe den momento profundo di reflexion den Ridderzaal, di literatura cu a wordo produci rond di 200 aña di Reino, cada bes a resalta e aporte di ultimo aña aki cu Aruba tin di un idea nobo con Reino por funciona si nos concentra nos mes mas ariba kico ta meta comun, kico ta balor agrega di cada componente di Reino pa asina cu Reino por funciona no dependiente mas di pakico nos a bin hunto 200 aña pasa y cu tin obligacion moral, esey semper mester keda pa tempo menos bunita di Reino Hulandes, pero e motibo pa Reino keda existi na e momento aki ta pasobra cu nos por hopi hunto si nos capitalisa ariba e win-win opportunities cu tin den di Reino Hulandes.